karam karbeng longra pini neli natum phan AP 36 life ahin pen kapachini pon jalam theke la phalo pini nitum panjana long nitum hadak AP mass learning program deng pon lo hadak bangke MEC provitro rong pi arong amal nona bangke AP aphan kepang tangi phan alang litum pen satame RD nang pidun lo lapen ke jakong horang nang pidun lo lapen hadak panjan right wing and left wing along tame ingtang kring atum arpunang andon lo EPSRC pang tangi phan lase or kar benglong arat atum sutame BJP long kedo atum sutame nang atum ta khai lapen long re phan kachema tha pen EPSRC long wang sonte mesenji athima non ituma khai virang rang apor lo example lang dam dame sumingang hang pia hot sutame halaso bang khai tum ile karbi also pi phan chulang rem dat aphi me kai dilo me kai du dat aphi sutame haladak hala kachuklam vek aparo katum phan mangke jer thablo jer thap thostame alang tum hana ko nongke luthu alo bel pithuda lason thak si kedam tang sukhanjana long same ile tum income tax department tum hastame bang khai tum dason midu girung dam hos sitame trading license ke check dam ahut sitame thengun pok dalon lagi itum officer kan si ke theng dun le people ma bode itum kangdu apolo itum akhai ka kora apolo lapen ke BJP bafan ke pahai anelo athema BJP ke banga party lapen ke halatum ke bongosuna RSS bengali bihari no party pina khosi banga khai tum che pahai da aposi aja kong tame banga khai atum no si dorong le son thak si non ke dam tang dak dipu Sri Mongor along sutame itum hala Sri Mongor along nisan jen pu amuni alang like meglang no odang no akam chuklem det penapi kias etum mangke misen nai pu joini si alang to nebdun check penapi urta hala nisan jen atum mang si kias etum phan kias ki bitu si hala kinebdun vek atum phan si jer ke beng jo lapuson etum akhai along bangke lasi itum lahai ajak alahai od jakong lang no pen itum kachipa jogji pulote kopilo itum EPSRC chepa hai nang po lapen ke ilitum haidan lo pulote trading license kan khan voter list kan khan sakuri kan khan longle pata kan khan alang to permanent identity card voter ID yong si kan khan lo pulote alang to mangke dak bangke karbeng long along mangke jakong abeli aposi alang tumhan la soja kong e pawi deji phan ki itum alang tumhan voter list pe inghan vek nang po jong si inghan thedet pulote alang tum dak voters aja kong ben chenglok kaprek aja kong ben chenglok sitame alang tum jakong long popo lapen ke piju pen alang tum example horaghat punon ha kupili punon sitame bang khai tum si non ke MBC nang cho banglo EM nang cho lo sona thaksi mo pajut bagi dipu sitame bang khai chorai det po lapen ke hora adak etu nili along puslame bang khai atum jongsi population ng bat ulupote voters aja kong dhatum mo omunak lo pulote itum akonsul along ke itum arleng tum mangke dulong lidasi bang khai tum chorai det si muke alang tum si itum hanang plungthu rongi lagi kado we aras sitame chini pa me nai lapen ke munthi persek nai lapen non ilong long ni bang khai tum richu nang chu bom lo mo phi bange 26 constituency tame mo non phi bange bang khai nang cherai deji laso ke pacherai long le deji phangi itum karbi lapen inglong asu atum an magi cherok dok pendunangi lapen ge itum cherok dok pendulu pulote itum imithang arais ko am kachelong nei ma 6 aron pen ko am kachelong nei ma itum chelong po lapen ge itum chelong lo bote itum karbi akhai tum so la soja kong ge do wer po lake non phanchot election jipai chot phan kai lo athema voter list lapen ke pene longle patta pe ni jong sing than pe lo bote mo itum isu susilet tame mo pirthe sining rutik tame laso 6 aja kong mangke itum arleng lapen ting long so tum long si do wer po lasi non bang khai tum tangka pharo phona pilok pen phujok thoksimi jima mate itum tangka any pin pen itum vut ka chapa khai pen mo isu am sitame aja kong ke do wer singnangi ma lasi
na tum BJP along ke do atum stame nang atum ta monthi rai no nang tum ta chini no itum ke khaisu pinak posi banga khai tum ke along ka prek to atadu bang atum ke a constituency chot kalisi bang ke mathang state a country ke to tang lo jong si bang khai tum ke kar bang lo ma hang thek vek west tame bangladesh pa bang u tame bang ke nang me nang chan rukji itum karbi tumai karbi long si karbi khai tu chol pa long ka prek da ilong oli do dai sa me hana ke ong e posi itum ke imethang khai phan na ne long prek ma wan chom si vo itum karbi long population chipa du unang buki tu un e aposi itum ke ko pilo polote itum da ke do tang an akarbi khai tum bangke political power bangke ke long we arji phan nang ke itum ke ko pilo ke claim nang polote banga khai phan voter list in khan vek nang la son thak si non itum labangso kan khanji phanmange itum ning isi donang po lapen jakong isi donang po itum mange tangka maha pathe thera itum bangke imithang ajakong tidowari phanke kam klem nang po non itum mange MP Horan Singh bephan yadam tang kan pho MP non ta khibom lang alang li phan MP pahailo itum phan hada bangge parliament mang ke hangdun nge pi lop trend pu hais kang hang pu dun rong nani ari jo wat utang pu lai ge tum kam sui le mati hada bangge assembly long polote alang li bangge state lapen ki itum hemprek alam ningje du nai jong si hemprek hi long le pote argument chirian de putalang le ningje hai ning sitami alang li ningje hai ko people lo pote alang ki thek thek la bena ko ra po la ingtari om plak benam par ke thang thek thile Horan Singh be pu bangge la si alang tumhai itum chok khajia kam bolu tumange AP si long dolo jai ka thar alang officer ke man tang apa IAS ke man tang apa babange alang li ke or India same alang li officer ke claim tang apa se alang li function son si itum election na ke MP election na ke pahai vek nang po lasi ka do ka ve arat atum tame ni me thang aja kong ni me thang rai 60 aja kong pen 60 aja kong long vek nang gila pen ke kiche ke be atum itum han nanglang red nanglang ai dan ni lapan ki itum karbia khai tu aja kong dover nei pulote EPS se lo ma chira puno kardo